Ano mo kay do niya oro sing thui tong mani no kay minimum 12টা 1-2 মিনিট দকন খানা bo sabujani phaikya durkiji rok mostan rok dang khana tamo sikok da mangkok da amo saimia tam khai borok ano attack khlaina hani phaimani buthana hani phaimani buthari manglia ko phaine ke doga ugo dugani tin doga korok tan baikha tanai ne ke he pore khai borok sawo ano ani bung phukhui ne ke maharajani meeting o thango ama hairok thangi mangla thangka hangkai buthari kibinai ei কত রকম কক সাউনি borok ani duganno tanai nyai thango teh phai tan phaio borok miani horni gothana ta mo inga kai ini taisa phaini borok akromon khlainani phu phaini sai kalangni thango কয়টার তামনা মিয়া হবো ঘটনা মানে miya minimum ang miya প্রায় বড়ি টাইম নাই মানে 12টা 1-2 মিনিট দকতাম খা আর সিনি পারানি বুংখা 12 সর্দার পারা ani bungkha mithun de burma baun bungkha horinder de burma जों kene ani buri banyo जों dogano thuo ama haika ko gothona ka মানে নরম কেমনি উপরে কোনো সময় করো তো তং মানে সন্দেহ হলো তো তং যে সাব খালাই মানো মরো hondo horok to amo tam khaine amo gaham kai khangmon nugya tam khai laisa rajani meeting o thangi mangla hanjani mari o thangmangla khene ke borok sa sauni chi sire khogini ke ko ani dugan nok tatano নং পারে মুং খাই 12 sodar para নিন মুং খাই mithun de burma ani buri bumung kan bihing ni bumung gang kai kobita de burma